Aurelio, ki ta pasando anto? Ey Ruso, no sé, no son, no son ruman. Comenzá ta no aki no sali api un rato pero den preparacion ke Dubai bo sa capa mañan dje bierne. Nos aki nan na na control. Hopi hende ta puntra nos ate control cambio ta mira preparacion ke Dubai tin ku sosode mañan dje bierne. Hopi hende ta puntra ki ta pasa, e cos ta facil no. Nos ta bin trese un kambio, un variashon den e djabièrnenan aki na Kòrsou. Nos ta bai tin diferente invitado ku ta bin serka nos akinan na Katròl, bin kòmbersá, duna nan punto di bista, kos ku a pasa, ku a laki pasa, pero atrobe na un modèl positivo akinan na Katròl. I mende invitashon ta bin pa bo tambe kalke rato bo bin join nos akinan. Na Katròl nos ta kombersá, basilá, trese ideanan kono positivo ke lo bai. Esei ta sosodé aki na Katròl. I lógikamente djabièrnè nos tin nos hendenan di FFK i tambe nos tin fanátikonan ku a biaha bai wak tur e weganan tantu lokal djafó. Trese e parti di variashon di kiko ta pasa. Kon ki si aki na Kòrsou. Pero pa ku manera tin karchi kòrá pa kiko? Bo sa nos atrobe tin nos me kono tin e mesa kòrá ta bai tin karchi kòrá tambe paso por negativo si akinan no nos ta karchi kòrá ey mesora paso e harmonia e positivismo keda rondia na Kòrsou pa nos hiba e lugar aki dilanti esei ta e pensamentu tras di henter e programa ki Mandy nos ta invita bo tur djabièrnè akinan riba plataforma di Extra seis or. Wak pa bo tei boso. Kos bon ta sigui aki na Kòrsou. Ban p'e.